Bağçaları ve ilâhre bu kibi, işte, müessiseler barmı? Allağa şükür, bar. Bugünde Herson vilâyetinde, Herson Geniçesk rayonında Novoalekseyevka köyde birinci mektepte birinci, dörtünci qırımtatar sınıfı bar. Partizan köyü, eskiden adı Partizan edi, şimdi Rıkovo degen köyde bir tatar sınıfı bar, bir, ekinci tatar sınıfı bar. Ve bala bağçalarında Cerelse ve İvuşka degen bala bağçasında ekili tatar gruppu bar. Bir da Şçeslivtsevo köyünde Novoalekseyevkanıñ ekinci mektebinde Azovskaya, Frunzenskaya şkola, mektep, Frunzenskiy mektepte ve Geniçeskiyde dörtünci mektepte ve Hersonnıñ özünde 12-nci mektepte fakultativte qırımtatar tilini ögrenirler. Allağa şükür, bu pek yahşı, müim iştir, amma bir şey, afsus ki, yaramay. Bu Novoalekseyevkada birinci mektepte dört sınıf bar, amma baqıñız, bu mektepte 70 fayıza yaqın qırımtatar balaları qatnay. Amma birinci sınıfta 10 bala, ekinci sınıfta 12 bala, üçünci sınıfta 23 bala ve dörtünci sınıfta 12 bala. Rıkovada da 10 bala. Men bellesem, bu sınıflarda qırımtatarlara baqanda, ne qadar qırımtatar yaşay bu regionda, 10-12 bala değil da, iç olmasa 25-30 bala oluşu kerek edi. Çoq ana-babalarını bu sınıf açanda laf etkende çoqusı dey: "A какая perspektiva olacaq, biz özümiz tatarca añlamayıq." Men olarğa añlatır edim: siz özüñiz añlamasañız, Allağa şükür, bu sınıfları açlıydı ve balalarnen beraber özüñiz de ögrenirsiñiz öz diliñizni. Biz Qırımda öyle yapar edik. Men içki regionda yaşar edim ve içki şeerde tatar sınıfı değil de mektep bar. Ve balalar mektebe barmaya başlayan soñ olarnen beraber özüm de bayağı tatar sözüni, laflarını ögrendim. Biz pek yahşı oluyıq laf etmeye rusça. Не дуже гарно, але можемо розмовляти українською мовою. Але ama afsus ki, hepsine yaramay bugünde bilgi öz dilimizde. Ve biz halq olaraq birden dilimizni bilişi kerek. Ne içün deseñiz, halq ne vaqıt ğayıp oluy? Dilini coyan soñ, soñ vaqtı geçen soñ dinni de coyay, yavaş yavaş assimilâtsion olıp kete. Men bunda Hersonda o şeerniñ özünde tatarlarnen qonuşayım. Bunda pek çoq tatar degil. Ne içün deseñiz, bunda bir 150 qorantaya yaqın bar edi. Soñ Qırım açılğan soñ bayağı soyu gitti Qırım tarafa. Amma kim 50-nci yılların soñundan, 60-ıncı yılların başından bunda yaşay, men körüyüm, nasıl mektep olmadığı içün, camiler, başqa şeyler olmadığı içün çoq soyları, çoq adamlar öz dilini unutmaya başladılar. Qorantalar qarışıldı, başqalarına evlenmeye, qocağa çıqmaya başladılar ve öyle olıp halqımız ğayıp olmaya başladı. Ve bugün de bizim birinci pek müim bir meselemiz ne yapmaya kerek de bütün çarelerini atıp, nerede mümkün olsa sınıfları açıp, öz balalarımızı ögretmeye. Eger biz bunı yapmasaq, bizim dilimiz, bir özüñiz bilesiñiz, bugün de YUNESKOnıñ qırmızı kitabına kirey, biz halq olaraq ğayıp oluşumız mümkün. Bizim vetanımız Rusiye zapt